Abi hoş geldin. Hocam hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Farklı bir dizi incelemesiyle yine karşınızdayız. Heyecanlıyız yine. Bugün yeni sezona bomba gibi başlayan, başrollerinde Halit Özgür Sarı, Simay Barlas, Yurdaer Okur ve Dolunay Soysert'in yer aldığı Yabani dizisini konuşacağız. Abi diziyi beğendin mi? Diziyi ben farklı bir bakış açısını ele aldığı için beğendim. Yani yabani söylemini de iyi doldurmuşlar bence. Çok sıkça gördüğümüz bir hikaye var aslında. Evlatlık verilen ya da kaçırılan bir karakterin daha sonrasında ailesini bulma serüveni ya da tesadüfle birlikte ailesiyle tanışma sürecini anlatan bir hikaye var. Bunu filmlerde daha çok görüyoruz. Örneğin Seul'a Dönüş filmi vardı mesela yakın zamanda çıkan. Orada görmüştük benzer bir hikayeyi. Ya bu tarz işler genelde Türk dizilerinde de sıkça yapılıp beğeniliyor. Çok uzun süreçli olmasa da tek sezonluk halinde iyi de gidiyor. Zaten Disney şunu yapıyor Fox çatısı altında. Gençlerle yeni bir iş çekiyor ya da tanınan birkaç oyuncuyla bir iş çekiyor. Tek sezonluk çok iyi bir hikaye başlangıcı kuruyor ve bunu çok uzatmayarak olayları çat çat hemen her şeyi harcayarak tek sezonda aslında güzel bir satış sağlıyor. İkinci sezonda da genelde iptal oluyor diziler ama zaten dizi yurt dışındaki satışlarla karını çıkarttığı için o parayla da yeni diziler çekip devam ediyor. Yani Disney Plus'ta ne kadar başarısız oldularsa Fox üzerinde bir o kadar da başarılılar. Bence bu formülle bu sezon 4-5 tane dizi çıkarttılar ve hepsi de 3-4 reytingin üzerinde gidiyor. Yabani de onlardan birisi bence. Ki Yabani 6'ları buldu. Evet yani düşünsenize birinci sırada. Öyle diziler var bir de karşısına baktığımızda. Tabii aileyle Ben Bu Dünyaya Sığmazam'ın karşısında birinci sırada ve yeni başlayan bir iş. Ve hani aile de biliyorsunuz çok bekleniyordu o sezon finalinden sonra. Bu kadar azalması beni düşündürdü ailenin ama yabani açısından işler iyi gidiyor. Bir de yani her bölümde farklı olaylar da çıkıyor. Hani çocuğun biz hangi aileden geldiğini öğrendik ama kaçırılma olayı çok acayip yani ilerleyen bölümlere bu sarkacak. Dizide özellikle neleri beğendin abi? Dizide ben olayların çok hızlıca kapatılmasını beğendim. Yani bir olay oluyor. Çocuk işte hemen öğreniyorlar. DNA testi falan 10 bölüm sürmüyor. 2 bölümde kapatıyorlar. 3. bölümde çocuk eve geliyor. Ondan sonrasında onu eve kabul etmiyorlar falan bilmem ne derken her şey bir bölümde oluyor. Sonra fark ediyoruz ki çocuğu aslında hoşlandığı kızın ailesi bir şekilde sanırım kaçırmış ya da onu oradan uzaklaştırmaya çalışmışlar gibi bir mesaj görüyoruz aslında baktığımızda. Hep böyle farklı olaylar çıkıyor ve olaylar birbirini takip ediyor. O takip eden olay kapanıyor. Yeni bir olay çıkıyor. O da birkaç bölüm sonra kapanıyor. Bu güzel bir teknik yani bence. Cesurca da bir şey çünkü uzattıkça uzatmayı sever senaristlerimiz. Hani hatta sezonun bir ana çatışması olur. Ona göre ilerlerler. Suyuna kadar sıkarlar yani böyle ana hikayenin ama bu dizi öyle değil. Bayağı her bölüm farklı bir şeyi izliyoruz. Ana hikaye yine bir şekilde devam etse de her şey çözüme kavuşuyor. Bu da böyle olunca farklı bir şey izliyormuşum hissi uyandırıyor. Aslında dijital platformdaki dizilerin yaptığını yapıyor. Tam o kafa işte yani gerçekten burada kutlamak lazım yani. Fox bu şeyi her dizisinde de yapıyor bence bu sezon yayına girmiş. Mantıklı bir formül. Madem Disney Plus'ta batırdık her şeyi, bütün yaptığımız işleri de diğer platformlara sattık o iğrenç rezillik yüzünden. Dediler ki televizyonda o zaman bir şey yaparak yeni bir akım oluşturalım. Genç oyuncuları da parlatalım. Çok mantıklı yani aslında bir akademiye dönüştü bence Fox. Yani Fox'ta gerçekten televizyonda herhangi bir kanalda bir dizide yer aldıysan ve gençsen falan seni bir şekilde değerlendirip parlatıyorlar yani. Oradan da seni farklı noktaları da çıkartıyorlar. Güzel bir bakış açısı. Dizide neleri beğenmedin peki? Ya birazcık ben bu zengin fakir çatışmasını çok gerçekçi böyle bulamadım dizide. Hani o zengin çocuğun işte o mahalleye gelip üstünü çıkartarak öyle davranması, hemen işte kızın ehliyetim yok diyerek çocuğa güvenip onu eve bırakması gibi olaylar falan. Bana böyle biraz sahici gelmedi. Bir de çocuğun habire hemen ışınlanıp hemen birilerini susturması bilmem ne. Onlar bana birazcık olmuş olması için oluyor gibi geldi. Ama bunlar çok büyük sıkıntılar değil bahsettiklerim. Yani çok şu anlık bir eksisi yok. Ama hani ne kadar tavanı var bu hikayenin o konuda soru işaretlerim var yani 2 sezon görür mü? Zor sanki yani ama 2 sezonu bitirir bir şekilde. Kestiremiyorum dizinin nerelere evrilebileceğini. O birazcık beni endişelendirdi. Ama şu ana kadar aldığı reytingi kesinlikle hak ediyor yani. 5-6 reyting bence bu dizi için iyi. Çatışmalarıyla alakalı ne düşünüyorsun? Anne oğul, baba oğul, iki kardeşin abileriyle bir çatışması var. Çatışmalar kuvvetli mi? Şöyle Neslihan Soysalan yani çocukların asıl annesi. Bence farklı bir karakter olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü yıllar boyu kayıp olan oğlunu aramış ama 2 kızı ve bir oğlu var hali hazırda da. Eşine de hiç gün yüzü göstermemiş yani. Hep bu oğlunu arama mevzusu devam etmiş kendi açısından. Hayatını yaşayamamış ve onlara da yaşatmamış baktığımızda. Bunu zaten eşi Serhan'la diyaloğunda da görüyoruz. Hani şey tarzında konuşuyorlar bir noktada. Sen hiç hayatına devam edemedin. Hep bana güçlü ol falan diye empoze ettin ama ben de sonuçta bu çocuğun babasıydım. Yani ben de istemezdim kaçırıldığını falan. Ve biraz kontrolcü bir anne olmuş o çocuk kaybolduktan sonra parkta. Evlatlarının da bu yüzden hani birinin uyuşturucu kullanması
olması, diğerinin de sevgisinden darp yerken laf etmemesi falan birisini daha dışa vurumcu, birisini daha çekingen bir çocuk gelişimi yaratmış bir noktada. Diğer kız da hasta yani. Ebeveynlerin buradaki çatışmaları bence güzel eklenmiş hikayeye. Buradan da psikoloji yanını ilerletiyorlar hikayenin. Bence fena değildi o kısımlar. Bir de baba kısmı da var sonuçta. Hastane mevzuları falan da var. Onun harici Yaman'ın bence kendi arkadaş çevresi de çok iyi. Bir tane böyle tam bitirim bir arkadaşı var. Bir tane zaten sakat bir arkadaşı var. Yaman yüzünden sakat kalmış. İşte hep böyle bir yükselme çabaları da var. Ama Yaman'ın da birazcık onurlu yaşama isteği falan da oraya ait olmaması bilmem. Güzel çatışmalar var yani. Hani bizi sokaklardan mı koruyorsunuz yoksa sokağı mı bizden koruyorsunuz fikri 2-3 bölüm çok iyi götürdü bence hikayeyi. Fikirler güzel, kalem de fena değil. Diyaloglar da anlaşılabilir yani aklımıza gelen şekilde. Şu ana kadar kötü gitmedi. Çok iyi mi dersen çok iyi değil. Ama mesela 10 üzerinden 6-7 ve her bölüme verebilirsiniz şu ana kadar bence. Normalin üstü. Dizi nasıl kısa vadede totalde 6 barajını aşan bir noktaya geldi? Bence diğer dizilerden erken başlaması da burada çok büyük bir etkendi. Ya bir de insanlar şeyi çok fazla seviyorlar bence. İşte mağdur olan bir karakterin asıl hikayesine gerçekten ulaşmasını falan, o mağduriyeti bence seviyorlar. Daha tam Türk dizilerine yakın bir mantık da var. Bir de çok bilinen bir tema, umut temasını da işliyor bu noktada. Fena da kurulmayan daha formül çatışmalar vardı. Bir de Halit Özgür Sarı da çok fazla gündemdeydi bir önceki dizisiyle birlikte. O diziden çıkıp buraya gelince falan oradaki bence kitlesini de bu diziye taşıdı. De şimdi çok fazla farklı isimler de var yeni yeni. Bunların da hikayeye eklenmesi belki de bizim hani alışagelmiş olduğumuz dizi formülüyle birlikte salı günleri de çok fazla aile falan da daha çıkmadan önce izlenmesiyle birlikte tuttu. Sosyal medyada da ben çok böyle görmedim de etkileşimi falan. Bilmiyorum, gerçekten organik bir izleyici kitlesi var. Bana öyle geliyor yani. Ailenin ilk bölümü yayınlandı geçen hafta. Ona rağmen dizi kitlesini yine kaybetmedi. Ben de çok şaşırdım yani Yabani'nin hala bu kadar iyi izlenmesine falan. Demek ki bir izleyici kitlesi oturttular. Tabii bir kayma yok yani. Salı günü Yabani o kemik kitlesiyle şu an devam ediyor 2 haftadır. Kesinlikle. O zaman teori konuşalım istiyorum. Şimdi şöyle, bu 4 çocuk da Neslihan'ın mı? İşte bence olmayabilir bir noktada. Yani evlatlık da olabilir birkaç tanesi ya da farklı mevzular da olmuş olabilir. Çünkü bu aile çok bana gizemli geliyor. Özellikle Rüya'nın ailesi daha da gizemli geliyor. Rüya'nın da işte akrabaları burada biraz işkillenmişti hikayede. Bir korktular yani o çocuğun bulunmasından. Hikayede dede karakteri de bence çok ilginç yani o noktada. Farklı şeyler de dönecektir. Zaten ilerleyen çatışmaları da bence o oluşturacaktır. Biraz da gizemli bırakıyorlar bazı şeyleri, sonra şaşıralım diye bir de böyle bir şey varmış gibi. Birçok şeyde bence değişik hikayede yani Alaz'ın yapmış olduğu kıskançlık olayıyla falan olaylar ilerlemeyecek bence. Zengin fakir olayından biraz çıkacaklar ilerleyen bölümlerde. İşte çocuğun nasıl kaçırıldığına dair olaylar gün yüzüne çıkacak. Onun harici ev içerisinde çatışmalar falan ortaya çıkacak. Birçok şeye gebe, bir de çok fazla karakter de var. Onların hepsine zaten bir noktada odaklandığınızda 2 saat 20 dakikayı çok rahat doldurabiliyorsunuz. Peki bir teoriden daha bahsedeyim. Baba karakteri Serhan oğlunu kaçırtmış olabilir mi? Ben ondan çok fazla işkillendim. Bu hani çok fazla twist olarak da yapılıyor ya, ailedeki bir bireyin kaçırtmış olmasa da haberi olması gibi bir durum ortaya çıkabiliyor. Bunun nedenleri daha ilginç. Hani kaçırılması değil de nedenleri acaba nedendi falan diye düşünmek gerekiyor olabilir. Çünkü yani parkta telefonla konuşurken organize bir şekilde çocuğun kaçırılması var bir noktada. İşte bu mesela heyecanlı kılıyor diğer bölümleri izlerken. Acaba tamam çocuk ailesine kavuştu. Elinden alınan hayatı tekrar yaşamaya çalışacak ama buradaki olay ne mesela? Neden kaçırıldı mevzusu? İşte birazcık ilerletecek olay olacak. Bu 4 kardeş birlikte hareket edebilecek bir noktaya gelebilirler mi? Aileye karşı gelebilirler. Ailede eğer sıkıntılar çıkmaya devam eder ve onların hepsini kısıtlamaya devam ederlerse Alaz'la Yaman'ın birlikteliği falan da bir noktada ilerleyebilir. Orada hani şu an birbirlerine çok zıtlar, nefret ediyorlar birbirlerinden ama bir noktada ailenin nasıl düşman olduğunu görmeye başladıklarında işbirliğine de gidebileceklerdir diye düşünüyorum yani. Ya da senaristler şöyle bir yöntem mi yapar? Alaz'ı direkt kötü karakter gibi mi kullanacaklar? Bence bir yere kadar öyle de hep öyle gitmez. Çünkü dönüşümde yaşatıp kötüleri değiştirmen gerekir ki daha dinamik bir hikaye olsun. Zaten buradaki asıl mesajlarını aslında asıl kötüler aramızda, karşımızdaki insanlar değil, görünmeyen tehditler asıl kötüyü vermek istiyorlar bu hikayedeki twistlerle. Çünkü işte aileler arasında ve evlerde geçen hikayeler genelde böyle değişimlere gebe oluyor bence. O tarz bir şey olacak. Umarım öyle olur bu arada. Olmazsa dizi sekteye uğrar ilerleyen bölümlerde. Yaman'ın arkadaş grubuyla alakalı bir beklentin var mı? Tabii çocuğun orada iyileşme süreci burada farklı bir noktaya gidecek. Çünkü Yaman'ın çok kendisini sorumlu tuttuğu bir yer. Onun harici o kızdan ben ilerleyen bölümlerde bir şey bekliyorum. Onun harici Cesur karakterinde yani birazcık sanırım Yaman da bir noktada kıskanacak ya ilerleyen bölümlerde. Orada da arkadaşların arasında açıldığını falan da görebiliriz. Yani o da iyi bir çatışma. Aralarının açılması ve aslında
onun dünyasının değişmesi farklı bir noktalara ilerletecek hikayeyi. Bir de bu karakterler daha okula gidecekler. Tabii oradan da güzel şeyler çıkabilir bak. Okul mevzusu dinç kılabilir hikayeyi. Onun dışında eklemek istediğim bir şey var mı bu diziyle alakalı? Ratingi bol olsun. Onun harici çok da ekleyeceğim bir şey yok. Gayet hani normal ortalamanın üstü. İzlenebilecek bir dizi. Hani bambaşka biri kadar yükselmedim ama izlenebilecek yeni dizilerden birkaçından birisi bence Yabani. Yeni bir diziye başlamak istiyorsanız. Sizi üzmez, çok da yükseltmez ama fena değil yani açtığınızda akıyor. Buradan bizi takip eden insanlara da şunu söyleyelim. Biz yine bunu da 3'er bölüm paket halinde, 5'er bölüm paket halinde yorumlamak isteriz. Evet, onun harici tabii şunu da yapmak istiyoruz. Farklı gözünüze ilişen yeni diziler varsa bize gönderebilirsiniz. Hani yorumlara yazabilirsiniz. Bunu da inceler misiniz tarzı. O zaman haftaya neyi inceliyoruz abi? Haftaya Aile'ye bir bakalım ya. Ne oldu bu diziye bir bakalım ya. Çok da güzel bitmişti sezon. Ne oldu da böyle açıldı. Onun harici Kirli Sepeti dizisine bakarak Kirli Sepeti'ndekilere bir bakalım bence diye düşünüyorum. Ama bakarız tabii. Değişebilir gündemimiz. Teşekkürler abi. Ben teşekkür ederim. Videolarımızın daha fazla öne çıkması için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.